peb cov phooj ywg sawv daws tab tom npaj siab yuav mus laij yos hav zoov ua si na. Ces nyob rau teb chaws no ces peb mus yos hav zoov plob hav zoov ua si ces peb caij nkoj xwb. Peb kuj mus tau yam lom zem tshaj plaws vim tias tsis laib mus ko taw li lwm qhov chaw. Peb khej no ces caij nkoj mus, txhob paub mam ces nqis mus, nqis nkoj ces nce roob li peb plaub caug nas this xwb ces txog chaw laij na. Tuaj nas cov npua teb cov kaus los caum tau tej ntug dej li no xwb na. Tam sim no peb paub mam mus, caij nkoj mus lug lub roob loj loj no, sab pug nraum qhov pos qhov no pug nraud mas tseem mus txog lub roob thib ob thib peb no mas li txog peb chaw laij na. Kuj mus tau yam kho siab tshaj plaws thiab. Phom kej los nqa, phom luam los nqa, poob los coj, qaib dib los khuav li tug li thiab na. Teb chaws no kuj yog mus yos tau yam lom zem tshaj plaws thiab na. Peb mus muaj plaub tsib leeg thiab na. Thaum twg yog mus txog qhov chaw peb yog nqis nkoj no peb mam li thaij rau nej saib na. Nce tuaj txog qhov no sab tas zog. Sab no qaib los yeej tseem tsis tau txo taws thiab, qhov no qaib. Puas sab thiab cov yawg? Nce txoj kev no mus saum rab no 4 moos 5 moos mus txog saum thiab yog tas caij tua nas xwb. Nce tus mus qhov no puag saum no. Tus mab no tsis tau khoom thiab, kuj nqa phom AK thiab, tsam tus muaj khoom mus teb thiab. Tim no saum roob Huam Phu na, roob Huam Phu nyob saum no. Peb tuaj rau nram rau hauv no, nce puag hauv no los. Yog muab tus tsaug rau. Tag kis no peb tuaj mus caum npua teb caum kauv. Peb pab aub no heev tas zog, peb pab aub no tsa tau ob tug tsiaj na. Caum muaj 2 xuab moos no peb tua tau ib tug kauv, tua tau ib tug kauv dai rau qhov no thiab ho tua tau ib tug tsaug rau qhov no thiab, tua thooj txhij kiag na. Tua thooj txhij kiag, tus maum kauv ko yog, tus maum kauv no yog yawg hlob uas phoj ncau nram no tua na. Txhob ntim yawg hlob na. Koj tua li cas thiab yog? Yog muab hlais kiag los, hlais txoj ib xeb peb yuav cia cov ko pav, pav rau hauv nqaj. Pab aub no na, tus maum daj thiab tus aub dais dub tus no thiab. Tus kawg muab rau aub tom, muab daj, tus kauv no twb tua tau ua ntej lawm, yog no xov AK tua ob teg tus kauv no. Ces tus kauv no ntog ces muab tus kauv no dai, muab tus kauv no dai ces mam li los tua tau tus tsaug no tom qab. Tus tsaug no los yeej lom zem kawg kiag thiab. Xiam tib qho qhov hais tias kuv thiab yawg Huam Nab no nkaus xwb ces cov mus tau kev tas lawm ces tsis muaj tus thaij ces thaij tsis tau thaum tua na. Maum kauv loj kiag na, cov no maum kauv daj maum kauv loj kiag. Koj tua saum daws saum laj saum sav. Ua kiag puag nraum qhov uas twb tuaj es muaj cov Cov uas ntsuab tej zog no. Es kuv hais tias nws muab kauv qaib no. Kuv hais tias lub dawm, lub hawv na. Lub qhov npoos. Cov aub no heev tiag na. Neb tuaj tus kauv es wb laus wb mam tuaj tus tsoog xwb vim tias wb ob tug puav sab na. Mus xa lo no koj. Ob tug tsiaj nkaus tsis paub yog hnia tus twg li mus xa. Txhob cia tus raug rau aub tom tshav tiag, lawv tas lawm puas tas kuv tseem cia mus dab muab tom nruag ib qho thiab. Mus xa caum, tus raug no xav phom kej na, tus kauv no xav AK. Mus xa caum kiag rov qab los lub dawm no rau tod lawm. Mus xa caum na. Ho mus dab lawv caum, mus dab lawv caum lawv tus ntawm hauv no los ne. Lawv kiag hauv no los rov qab rau tod. Los koj tua, ho thaum tsa hlo mas tsa sab tod peb pom cov aub rov qab mus xyuas lub qhov tsog. Tam sim no peb nqa tus raug thiab, coj tus raug thiab tus kauv los txog ntawm lub tsev nyuj no na. Yog no tseem tab tom tseev raug. Peb yuav ua raug noj tshais na. Peb caum ib tag kis laus, peb yeej tsis tau noj tshais li, peb caum ib tag kis laus no ces peb tua tau ces peb coj los tseev li no. Loj tas siab. Tseem tus kauv tseem muab dai qhov no. Peb ib teg peb muab tseev ua laj xwm peb thiaj rau taws rau qhov no lawm, ib teg thaum yuav tseev tus kauv mam rov qab yees dua rau nej saib. Tshaib plab tas zog thiab na. Nag tshauv mas kom si xwb, lub ib hlis ntuj ob hlis ntuj na kwv tij na, tab sis cas yuav mus txawv xes tau npaum no li lawm. Tseev raug peb saib thiab, thaum yuav ua noj kuv mam li rov qab thaij dua nej saib na. Maum tsaug na, ob tug maum tag nrho na. Nag hmo yeej npau suav zoo heev. Ua tus tsaug tas lawm ces yuav ua tus kauv. Maum kauv. Dob xwb, mas no thawj mas xyaum dob. Pom lawv dob YouTube ces peb xyaum xwb. Txhua txhua zaum mas yeej lawm ua lub tub nkeeg xwb. Thaij ze ze li no xwb, lub no muab hloov lub luv lawm. Thaij kom pom neeg tas mas. Thaij los yuav tus cia hnav ris ntev. Thaij los dig. Dig tso paj txhim tso muab rab riam coj los ua, ua txob khwv. No tas siab na, pos huab nti xwb. No tas zog kawg, peb ces qha khaub ncaws npaum no xwb kawg tias hnav xab lis lawm. Txom nyem npaum li no na. Nyob teb chaws Pham Nkuj na, tiaj kuj yem na, tiaj ntuj qhua los pos huab nti, nag xauv npo li no xwb na. Lub ib hlis ob hlis na, zoo no na tseem los nag xauv npo. Peb mas tseem cuag tias tshee thiab no mas cuag nag cuag poob dej xwb na. Tshais no tsis tau noj tam sim no, nrob mas ceem no. Yus thaij coj rau yus saib xwb ces txawm hais li cas los yeej tau tag. Wb tau dob kauv no na, muaj ceem tiag tiag li. Twb nyob dob kuv tua txog koob thaij kuv mam ntag. Ntawm no peb coj tus kauv thiab tus raug rhuav tas los ua li no lawm. Tus me nyuam kauv, tus me nyuam kauv rhuav lub no xwb. Muab nqa kom los ze. Me nyuam kauv zoo no na. Yog koj tseem hlais nqaij ci los? Laj xwm no na. Yog no tseem tab tom xav laj xwm no, yuav ua laj xwm peb noj. Hnub no ces los nag tshauv tshee tsis no li no thiab ces ua laj ua noj ua haus ua kees ua no, noj kom uas nyob noj ib hnub kiag. Tus raug twb tsis tau rhuav, rhuav tus kauv lawm. Qaib ces caws li caws mus nqaij mob awm xwb. Nqaij qus qha los muaj li, nqaij qus qha los muaj, nqaij raug qha los muaj, Nqaij tog rau tog raj los muaj, nqaij kauv qhav los muaj, ob hnub no noj txhij noj txhua li, tab sis ho tshuav nas. Teb chaws no tsis tshua muaj nas na, nim no tsiaj loj mas muaj coob tab sis tsis tshua muaj nas. Tej lub teb chaws no kuj txawv kawg thiab nyuam qhuav muaj lub no xwb thiab na. Tsiaj loj tej tsis wv, qab qus tej mas coob tshaj plaws cuag zos xwb tab sis nas ho tsis muaj. Ob yog no tab tom npaj teej laj xwm na, laj xwm, laj xwm thiab uas, laj xwm thiab yog no tab tom hais tus txob rau hauv yog nab cauj. Xav tis ntev tsam Paj Txhim thaij laib lawm. Muab kuv tau qhuav cia, kho coj mov rau yom. Ok. Li ua cia kom ncig no kom hmoov mos mos no thiab. Kuv tau yooj tas na. Kuv yog qeb tso yog hauv na. Tos peb tub laj hav zoov vim yeej muaj zoo li no thiaj cia siab tas npaum li ntawd. Nej hnov li hais pom. Es tsis muaj zoo li no ces tsis cia siab tuaj laij hav zoov li ntag. Tham qhov npaum li no lawm. Pom qab thiab yog lawv daim pem no sob. Thaij duab los tseem noj qees thiab. Koj hnov zoo lawm. Tej zaum ib pliag peb noj peb, tej zaum peb noj peb tsis khoom, tej zaum peb noj thiab peb tsis khoom thaij vim tias peb plab dhau. Rooj ntsev peb noj ub no los? Rooj ntsev rau ub rau no los? Peb hnub no tseem nchuav thiab ces Nag kom si no xwb mas yog meem txom neeg dhau ces yog. Tsawv nag ev ces yeej tsis khi ncauj li ntag na. Los nag ib hnub tsaus ntuj ntais, tsis nag tsis tu li ntag. Teb chaws Pham Nkuj tiaj kuj yem no mas, ub, tseem npaum nkaus li uas xya hnub xya hmo nag xwb ntuj. Peb ces phom kej quav qaib tag huv li. Haib dhau os. Noj plab. Thaij qaib kawg qaib ntsoos npaum li ntawd. Noob qes ces cuag plab qaib. Tab tom peb yuav noj na, laj xwm na, laj xwm thiab kees. Pom qab yog? Qab mos tas, qab mos tas, nqaij tau nqaij ko laj xwm. Muaj nab cauj. Ces kuv hais nej tias cov nram peb zos ces kuv ntsia lawv ua ces tsis muaj tus txawj ua li no. Koj tau mas no es koj thaij plig no. Ces kuv ua ces cov yeej tseem tab tom ua hauj lwm, tos yuav ua hauj lwm rau na. Tos yuav ua hauj lwm thiab tos kuv ua hauj lwm thiab. Kuv yuav mus npws poj koob yawm txwv thiab mus rau nim no tim tswv xeeb teb xeeb chaw, tswv luaj tswv av tswv luaj tswv moos na. Muaj luag muab pub rau peb noj peb thiaj tau noj tau haus na. Nyob tom no rub xwb. Tiam sis os, tim tswv xeeb teb xeeb chaw, tswv luaj tswv av tswv luaj tswv moos li Pham Nkuj tiaj kuj yem, ces xeeb qab zeb xeeb qab tsa xeeb hau roob xeeb hau hav, coj lub roob coj tus xeeb koob, coj lub dawg coj tus xeeb yawg, coj lub hav coj tus xeeb tsa li tuam cuab sawv daws. Hnub no ntuj kuj los nag tiag tiag, peb nej tav nqaij txwg nqaij laug los rau peb taj roog taj hau, peb kuj tau noj tau haus li lub siab xav lawm, tau ib tug tsaug thiab tau ib tug kauv na mas hauv nqaij thiab nyob qhov no tag nrho. Muab rau nej tim tswv xeeb teb xeeb chaw, tswv luaj tswv av tswv luaj tswv moos noj, noj ua kwv haus ua tij, noj sib dub haus sib ceg, noj pov hwm haus pov yawg, noj nti vij sub vij saw vij dab vij npog vij tawg vij tsha kev mob plab li haus, kev dab ntub npau suav kev phem kev tes rau nraum toj nraum pes tsis pub ai peb tej kwv tij txiv tub. Kaj ntug tag kis peb taug kev no los nrad mas kom peb ntsib nqaij txwg nqaij laug, tav nqaij txwg nqaij laug los rau peb raj toog raj hau dua tau noj tau haus, peb yuav mus yuav laig nej noj, hauv nqaij yuav xub muab rau nej noj peb mam noj tau qab os. Tiam sis os niam txiv poj yawm txwv poob os, peb tej kwv tij txiv tub peb tuaj txhais ub tsam tsuag xyuas nyuj xyuas twm xyuas tsiaj xyuas txhu peb, noj hmo nrog peb noj hmo lawm. Tam sim no hnub no peb raj toog raj hau lawm, tau noj tau haus lawm, yuav npwg yuj lag nej noj pov vwm haus pov yawm noj, nti vij sub vij sua vij dab vij npog vij tawg vij ntsha nraum toj nraum pes tsis pub aiv peb tej kwv tij txiv tub nawb. Kaj ntug tag kis peb taug kev qhov no lawm. Qhov ntawm no yog zos Pham Nkauj Laus, zos Pham Nkauj na, Tiaj Kuj Yem, zos Pham Nkauj Tiaj Kuj Yem na. Yuav tsum txhua zaum tuaj laj hav zoov yuav tsum ua li no no na, cov laus hais na. Pom nqa thiab ces. Tsis hnub no peb tig pob ntseg ntshe khiav ncaj qha. Qab tsis qab kawg ntaus peb nrig los tseem nyob qab. Peb nrig pob ntseg khiav ncaj qha. No na, no na, nqaij na. Nej cov hauv ko no peb noj thiab na, nej cov tab tom saib no peb noj thiab. Nej sawv daws nrog peb noj thiab na. Ua qab tas. Xiam qhov toj peb noj muaj txwm ntev dhau. Ntxawg Yaj, Tub Nyiaj Yaj, Mub Lis, Nplej Yaj Yaaj, hov nab koom huaib, luag tej tias phav nas phav. Noj peb mam sib ntsib dua nawb. Hnub no peb cov kwv tij phooj ywg sawv daws peb yuav mus laij ua si na hnub no na. Peb nyob rau sab tsib rau no peb mus laij kuj lom zem kawg kiag thiab. Peb mus xub no yog peb mus 10 leej. Peb mus 10 leej na xub no na. Muaj ob tug phooj ywg Nplog nrog peb mus thiab. Ob tug phooj ywg Nplog no los kuj yog nyiam tas siab nrho thiab tua tsiaj los kuj keej kawg kiag. Tua kauv tua npua teb tua sai tua keej cuag Hmoob na. Ob tug kwv tij Nplog no nws kuj ua raug peb ua phooj ywg raug zoo yam nkaus. Xub no peb mus kuj yog mus lom zem npaum li no, aub los kuj yog coob tshaj plaws. Mus ob lub nkoj peb mus 10 leej na. Peb mus txog tom hav dej peb mus laij zoo li cas los peb mam li thaij rau rov qab rau nej saib. Lom zem kawg kiag thiab. Ib lub ua ntej tuaj txog ntej lawm, lub no lub thib ob lub lawv qab. Lom zem tas zog thiab, aub coob tas siab thiab. Txog chaw mas rov qab thaij dua na. Tam sim no peb caum npua teb li puas tag nej pom kuv thaij ntawd. Tam sim no aub los caum los rau qhov no los aub los muab tom qhov no xuas riam nkaug tuaj rau qhov no na. Lom zem kawg kiag. Yog niag npua no qhov tag wb mus loos kev na muab wb lov nrad na. Wb tsis hnov xwb na. Tus thawj ntawm ko ne. Lom zem tshaj plaws na, ib chim peb es mus txog pem chaw ua noj tso mam li thaij rov qab rau nej saib dua. Lom zem tiag tiag. Peb tas yog npaj mus raws kaus raws sai na. Sai peb tua lawm ib tug kaus qaib thiab ib tug nas kos yog. Vaj, nqa tig tuaj no soj. Yog no yog tua no na, yog no thiab yog pem ntej pem tua. Nqa zoo tig zoo los, tig qab plab zoo los. Nas kos thiab tus kaus qaib no na. Yog tua yog yog no ntag na. Yog tua yog yog no ntag. Ib teg no peb tab tom npaj mus caum sai caum npua teb lawm. Ib teg no zoo li cas peb mam thaij rau nej saib dua na. Peb rov muab, los muab tus nas kos thiab tus kaus qaib ua laj noj li no na. Puas tas peb mus caum sai no tab sis tsa tsis tau thiab. Muaj maim loj kawg tab sis tsa tsis tau thiab. Peb lawv qab los muab tus kaus qaib ua laj li no. Sawv daws rov los ua zaub mov noj li qub. Noj mov tag nyias mam mus laij nyias dua lawm. Noj nyoos xwb ntag. Xwm xwb ntag. Noj tuag kav liam ntag. Yob ua qab heev. Maj pw li no thiab na. Leej twg xav noj zoo yam li no ces lwm zaus ces peb tuaj na. Nqis qab tiag tiag. น้ำแกง น้ำหูดวะ เอานี่เชื่อวะปะเนี่ย ตัวนี้บ่เชื่อวะ ตัวนี้เชื่อเลยวะ เจอละนะ ต้มทีเลย ถ้าพี่จะมาจะค่อยกินวะ จุงไว้เลย ก็ไปตามเอาก็ตอนนี้ อยากเข้านะ โอ้ เจ้าพิยาตกปลาละ แต่ได้จะไม่เก๋ยังเดินมา Thaum no rau, rau qab rau no koj mam li nrhav npaj tias yeej dawb. Twb khab naj dawb cov pas yeej dawb nyob qhov twg na kuv tsis pom na. Yog leej twg ib txwm nyob rau lub tsag dej Txhiaj Kaub no ib txwm tau tuaj tua sai thiab tuaj yos hav zoov txog rau lub tsag dej Txhiaj Kaub no, pom hauv daim movie no yuav nco txog lub tsag dej Txhiaj Kaub uas ib txwm nyob dhau los na. Siab tiag tiag thiab zoo nkauj tiag tiag. Ob sab no ua tsag zeb tsag cua loj thaiv tag nrho zoo li no na. Zoo li no puag saud li lawm. Los mus rau hauv taw ces zoo li no. Saib los mus yaim cov tsag zeb tsag cua no. Sab no yog tim sab xis, sab xis tim no yeej tsag zeb tsag cua no puag saud li na. Qhov no puag nram ncauj ke tuaj lawm na qhov no. Puag ob sab pob tsuas thaiv zoo li no na. Nws kuj ua dej loj li no thiab. Twb yog txog kev qaum tsag dej Txhiaj Kaub lawm na. Pom tas yog qab tsag thaij rau hauv qab tsag xwb, tsis no peb nce los nto qaum tsag, peb thaij qaum tsag lawm na qhov no na. Zoo nkauj thiab kho siab tiag tiag na. Hauv no qhov peb thaij tuaj puag saum no yog hauv puag hauv qhov toj loog puag hauv na. Nws nce tuaj nto saum no nws kuj ua ob peb theem thiab. Kho siab tiag tiag. Muaj tsawb npog luas tej no xwb thiab. Sab dej Txhiaj Kaub nqis rov qab sab nrad sab xis tim no kuj muaj ib co roob li no na. Yog leej twg tau nyob teb chaws no pom lawm tej yuav nco txog thiab, yuav paub txog hais tias tej no yog qhov twg qhov twg. Tim no mus rau sab tid, tim lub roob sab tid rau hauv no yog hauv Naj Cuab, hauv uas dej Tsib Ceg na. Tam sim no peb tuaj caum npua teb tag rau qhov no aub los tiv npua. Yawg hluas hnav tsho daj tam no xuas phom kej tib phom kej ntog kiag tam no peb tab tom luag luag na. Tus npua no loj mus no tab sis phom kej tua kuj tuag thiab. Ces no yeej tsis pub thaij kiag li tab sis yuav tau thaij vim tuaj ua ke ne. Ces no yog cov yawg mus tsa los ntag na, wb tos kev wb yawg hluas no tau tua ntawm qhov chaw no. Yog tos tej kab no kuj zoo kawg, los yog kuj tua ncaj dhau thiab. Li cas los ib chim peb mus tsaa rau mam rov qab thaij dua na. Tam sim no peb coj los txog rau qhov no peb yuav saib ua saib muaj tsawg cheej na. Muaj tsawg cheej os? Lam hais pom tsawg cheej a. Tsib cheej thiab ob nti. Tus twm npua yog tus no na, tus no kaus loj thiab kaus ntev kawg kiag lawm tab sis kuj yog uas loj tsis tshua heev thiab. Tsib cheej tawm na, tus no tsib cheej tawm tab sis kaus kuj ntev tas zog, dawb paug xwb. Sab tas zog. Cov aub no tiv muaj teem tam sim no cov aub no keej kawg kiag cov aub no. Muab tus npua los kuam li no. Muab tsau hlawv, muab tus npua ntub dej ces muab tsau hlawv no mas kuam ces tau tib tug dawb paug yam npua nyeg na. Tus npua teb pos tas peb tua tau ntawd peb muab coj los txhoov tag li no lawm na. Qhov no ntag, tus kaus ntev npaum no na, kaus loj kaus dawb paug kaus ntev no ntag na. Npua txwj npua laus. Tab tom cov yawg npawg pem no tab tom ci nqaij zom zaws yuav noj su. Nqaij liab ploog li no thiab. Nim no tab tom muab cov nqaij no coj los las ntsev, ua kua ntsev las li no yuav ua muab qha na. Ntawm no yog qaum tsag dej txhiaj kaub na. Puag ta peb tuaj txog nram lub qaum tsag nrad los dhau zog pem no xwb ces peb cov aub tiv tus twm npua no ces peb los tua tau rau lub kwj ha no. Laub paj laub pub, koj dai mus tus neeg koj mis kho ntev li cai koj npaj xis tis khaub xuam lawm dej ni na. Ob tug kwv tij Nplog no peb tuaj thiab xub no. Xub no peb tuaj lawm peb tug npua na. Tus no yog tus thib peb lawm tab sis tus no ho yog tus loj. Peb cov nqaij tus npua teb no hmo peb tua peb twb muab qha qhuav no lawm peb yuav mus pw rau lwm lub chaw peb muab cov nqaij no ntim yaws los mus ntim peb tseem laij ntau hnub na. Peb tseem laij ntau hnub ces peb yuav muab qha no kom txhob tsw thiab zoo noj. Peb tseem mus yos li ib ob hnub ntxiv peb mus tsev, peb mus rau lwm lub chaw rau peb mam li nrhiav, peb mam ua txuas ntxaij qha dua na. Peb yuav nyaib ntawm tus dej txhiaj kaub no mus rau tus hauv dej liab puag tod. Li cas los thaum txog tod lawm mam rov qab thaij dua rau nej saib. Peb cov nqaij coj los tso ua pawg li no na, peb 10 leej ces tso 10 pawg. Peb twb tau plaub hnub no tsis dab tsi thiab kuj laib me ntsis li puag ta ntawd xwb. Ntsis li no xwb. Yog txog ntua qhov no tseem so qhov no yuav nce mus na. Yuav mus qhov twg? Yuav mus yos saum qaum tsag los? Ntxim puas muaj tsiaj thiab? Tuaj zov poom, wb tuaj tau ib tug sai rau qhov no na. Tua li cas yog? Koj tua li cas xwb? Taw kom theem dawb mas thiaj pom khav. Ib leeg diaj twb tsis co. Twb los yuav txog poom, ces twb nti yav ko taw nti tas tib si na. Koj twb tuaj ntxov ntxov sab. Tseem pom kev thaum ntawd ntuj twb los twb thawj kob nag os. Npaj phom no tawm plaws, kuv npaj rau pem qhov kis zeb no tawm plaws tus taub hau no tuaj ces tawm plaws taub hau ntej xwb. Tawm plaws taub hau ntej ces nce loo los ces kuv tsis tua taub hau, kuv tos nws tig loo pem kev rau sab no nws tab tom nws yaj kiag rau ntawd. Ib pliag kuv tso ntua tav, ntua tso teb ces pom kiv tib ntxees thiab ces tso pem ya. Kiv kiag los ntawd ntoo ntxwg me kiag os. Kiv tib ntxees thiab ces tso pem ya. Kuv li kuv xav ntshe tsam tsis cuag cas ne, taug los tuag rau kwj deg. Khaws nraj ne, tua li tug nraj rau los na, khaws nraj tso. Hluas ntuj na, ib leeg xwb thaj tsev thaum tua na. Los tas zog, rau li cas li. Ua li cas tsis paub li ne. No hlau tsis tau, hlau yeej tsis tau zoo laus thiab tsis tau dawb na. Yog no, nag hmo peb tuaj tua tau ib tug sai hauv poom tim no na. Peb tseem ua, tag kis no peb tseem sawv ntxov tuaj mus kwv. Los nag tiag tiag lawm, hnub no lub 12 hlis ntuj no 30 xiab. Hnub no yog xiab uas, xiab 10 na. Yog no tseem txiav tug pas tuaj peb yuav muab kwv. Sai nyob tim no na, tim lub pob zeb nti tim no lawm mas rov qab thaij dua na. Peb leeg luag thiaj tau lawm. Yog, ces yog kuv tias coj mus hauv lub lag zeb kiag thiab qhav los ces yog lag zeb nrad na. Tus ko tib lub pas xwb lawm, tib lub pas xwb ua kua quav tsis tawm. Raug li cas? Nag hmo thaij tsaus ntuj xwb puas tsis tseeb? Raug tsawg lub suav sab. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim. Nram qhov nas kaw na thiab. Cuaj lub no. Nws koj ntiav ob lub. Cuaj lub tab tom tag nrho cov mos txwv yom. Tua zoo kawg. Yog tua yog hnav xuv npas xaj na. Loj tawv sai txho. Nej ntsia hauv TV loo no tab sis nkawd ob yawg no tsis yog me lawm ob yawg no las. Muaj zog tas siab, xav twb cab tsis laib na. Ob yawg cab coj mus pov rau lub pas dej hauv, peb coj mus ua hauv. Pab ob yawg tim ko. Los nag, los nag xwb, xov tooj ntub tas li. Tam sim no ob yawg pib kiag no na. Ntuj los nag tiag tiag. Lub 12 hli ntuj los nag xov npo mus nkaus lub 7 hli 8 hli xwb xyov. Sab dej Txhiaj Koob no ces yog tuaj lawm ces yuav tsum muaj hauj lwm ua xwb xwb na. Lawv yeej muab phais ko tau no na. Yog Mos Txwv puas tshab txhob los? Mos Txwv puas tshab dua? Zoo tas li lawm. Tau ceg, tau ceg qab. Los nag xov npo xwb, nyoo li lauj. Lub poom peb tuaj tu sa nyob kiag tim tus ntoo dawb dawb me tim no na. Taug tus ntoo ua qhuav no hla hav mus, tua teb tus sai dhia kiag los tim tus ntoo dawb tim no los rau lub qaum pob zeb loj no, los kiag rau phab tsag zeb tim no los tuag kiag pem qhov tau nroj lub ntsuab tim no hauv cov pob zeb hauv na. Peb muab luag kiag los tej no, qhov no peb coj los phais rau qhov no. Phais rau no, peb ua li no tau, tau, tau lawm, tau lawm. Muab cov nqaij txhoov li no na. Nej ua li ko nej yog muab ua li cas? Qha hais tias nqaij sai no qha ces zoo nkaus li tawv ntoo xwb no tsis tau li no na. Ces muab ua nqaij nyoos no na. Laib kawg taws mas tsis nyuaj tab sis ua ntawd tsis qab na, ces thiaj ua li no na. Ua li los? Lawv sai loj kiag yom. Hnub no ces neb pub neb kov li ho. Los muab cov nqaij las, los muab cov nqaij ntim na. Cov nqaij sai, peb tsis qha na, peb yuav las li no xwb. Lawv daim nplooj lawm. Peb plaub leeg xwb na xub no na. Hnub no yuav yog hnub thib ob xwb na. Hnub thib ib xwb los yog na hnub no. Muab las ntsev muab ntim li no ces nqaij khov ntsawg nkaws xwb ces mus txog tsev ces kuv kom nej npaj tuaj dub ntau, npaj tuaj dub ntau ces tsoo tuaj dub xyaw ces yawg txog tsev tsw qab ntiag xwb yawg. Dub npliag nplaws. Kawg kuv mus ua mov ua laj ua zaub siav tag, pab no twb ua tsis, txhoov cov nqaij tsis tiav li mas mob duav tag li lawm pab no. Sab tas siab lawm. Sab rau lub duav xwb. Ntxim qab kawg yog. Ntxim qab tas tas. Muab nqaij muab siab vom, nqaij sai siab sai vom ntsib nab thiab na, ntxim qab tas no. Mas rau siab ntso rub xwb. Qab kawg lawm. Tsis tau tuaj los npaj siab lawm, zaus peb mam coj tuaj. Qhov mas qhov twg? Txhais koj yog hav zoov loj tas tas tias yog. Leej twg tsis tau luag mas. Cov no mas sai kauv npua teb coob heev. Noj tso peb mam li sib ntsib dua lawm. Tuaj laij los. Tus me loj li. Tus loj kiag ua cas koj tsis tos tua tus loj? Koj tua dab tsi? Koj tua nplib tej los? Rab phom no na. Es tus loj ne, tus loj ua cas? Es koj tua tus loj nplib los? Tus twm los tus maum na? Ob tug mus xwb los? Es los tsawg tus? Npua teb los yog dab tsi, dog pov zeb tau muab ceem tag tag yog. Dog pov zeb koj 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 ces kuv tseem nkag mus txog nrad xwb ces koj twb xa lawm. Koj tsis hloov kiag mos txwv na, koj tsis nkaug kiag tshiab na, txhob tua lub qub mas. Phom ko tooj kuv ntxub lub nplib ko yog. Nws hnov kiag koj hais los? Koj tua kiag pem yav tav toob ntawd los? Koj tua ze xwb los? Qhov tshab tau khoob lug xwb yog. Kuv hlais loj nkaus na, koj rau riam nkaus na. Tsis tau tuag los? Los. Tus tua es tseem es twb tsis tuag koj tsis txua riam nkaus thiab. Koj tua raug li cas ho tseem txua riam nkaus na, ntsau sav, ntsau sav. Tshab hauv koj ne, tshab hauv kis tes hauv xwb ne. Hauv siab koj xwb ne. Ua cas yog npua tas wb tua muab coj los phais li no na. Yuav muab qha los? Muab qha mos txwv mas teb qhov no tshwm plaws pem nram pob tw no. Tus no kab tias 4 cheej yom. Loj tsawv thiab na. Ib tsis tau loj heev thiab tab sis laj dav 4 cheej. Yog no yog tua ntag na. Yog xuas ko toov tua na. Yog no txhob nplib ces lawv tus loj lawm tab sis nplib na. Tau qha rau mam thaij dua na. Lauj kaub nqaij npua teb npau du dam lawm na. Nqaij npua teb hau na, tshiab tshiab ntag na. Lauj kaub tom no yog mov nplaum na. Mov nplaum lauj kaub. Ub, tab tom noj hmo na. Pom qab thiab ob yam. Qab kawg los? Hlwb npua teb ua ciaj na. Mov nplaum na. Hmo no peb tso ib tug npua teb. Npua teb hau qab tas zog. Xiam dais qhov thawj thawj pluag no muaj ib yawg mus pw ib leeg tom hav zoov ib hmos lawm, tsis tau nrog peb noj na. Tag kis yawg los yawg mam los noj. Nqaij no mas qab tas zog, noj nqaij npua teb pem hav zoov mas qab tas tas. Peb muab cov nqaij npua teb coj los qha li no na. Lub no yog lub tsuav ntxaij na. Tsuav ntxaij loj tas zog. Ib tsuas ntxaij nqaij npua teb na. Tseem ci ib daig siab qhov no npau roj txhi. Ntxim qab tas siab nyob rau sab deb txhais kaub no mas yog tuaj lawm ces yeej muaj hauj lwm ua li no xis yeem xwb na. Nag hmo peb nyuam qhuav tua lawm ib tug sai ua tiav cia tas lawm, hmo no yog hmo thib ob, peb ho tua lawm ib tug npua teb no thiab. Tsiaj coob heev na, teb chaws no kwv tij na. Tua lawm ib nraj thiab, tseem ceeb tiag mas tsis tshua tua tsiaj me. Yog tua tsiaj me mas lawv ntau thiab na, tab sis peb tsis tua tsiaj me na, yog tua tsiaj loj xwb ces nyuam qhuav tau ob tug no xwb na. Ib tseem mus pw tim hav zoov lawm tsis tau los, tag kis seb yog puas laib dab tsi. Yog nqaij na, yog muab yog coj los faib kiag thauj. Mus txhob muab hnab yas ntim faib, cov hnab yas koj muab cia koj ib teg peb mam ntim, faib tas nyias mam ntim nyias li. Faib kiag txog hauv ces thiaj tsis lawv ua ntau ntau lwm, faib tus hauv thiab ces. Nyias pem no ces yeej noj tsis txuag siav li pem no. Tus no tsis tshua loj na, tus no tsis tshua loj, lawv ib hnab yas qhov no thiab, qhov no xwb thiab na, tsis tshua loj. Hnub no yog nqaij lawm peb yuav mus tsev. Peb mus tsev, tua peb hnub no. Pom tsag dej txhiaj kaub na mus na. Xub no xub thib ob na. Pom tsag dej txhiaj kaub na.